Hello, nong dam kim tek uh hia? Happy December. December kha thupha nang le na innkuan tungah hong tung ta hen. Tuni news genna, thupuakna le ginmung tawh kihona nei nuam hangin, i thudot nop le theih nop tam in ah thupuak ding zong tam aiteh thupuakna hong nei masa ning. Tulaitaka thuthang ngitta Unbroken Ties movie pen based on true story, thupiang takpi tungtawn pan kibawl movie pen 2019 lai Kawlgam le US gam nih a om artist ahi kei leh mite tangthu a lakkhia siam, lim lah siam ci ding maw, minta mintami i cihte Academy thumvei hong ngah Thurinda Bo le Academy livei a ngah Lu Min le film festivals te pana Best Actor Award pahtawina thumvei hong ngah Ginmung cih dante hong kikaikhawm uh a, Kawlgam a om tagah huhna kisam naupangte huh nadinga hih movie hong kizaih uh hi. Hi in ah, mita movie in US le gam tuamtuam movie tuamtuam kidemna kum sima a kinei film festivals te ah pahtawina 11 vei hong ngah cih zong kithei hi. 2019 lai-a a kizaih uh ahi hang producers te, movie bawlte le tangthugelhte tawh kihona ka neih ciang, a kizaih ma uh kum 5 ma peka a tangthu a na gelh khin, a na om khin na hi in, hih movie hong piankhiat theih nadinga a tangthu nei pen Mary Kay Yap hi in ah, Mary Kay Yap i cih pen Kawlgam sunga om tagah sang naupangte kum 30 val sung a na panpih huhna a pia hi in ah, 2001 a Mary Kay Yap Foundation na kipankhia in tua ama foundation le midang naupangte ading veina kibang a nei tagah sang 100 val Southeast Asia le Africa omte tawh khut kiletna le naute ading sepkhopna hong nei toto uh. Tun hileh, tua foundation tawh kum 24 bang hong hi ta maw na a sep uh. Mary Kay Yap Foundation i website ah ka pai leh tagah sang a huh uh le kizopna a neihpih uh pen sang pen 107 khawng hi in ah, naupang lutang sima ci leng 10,000 val khawng pha uh. Mary Kay Yap Foundation tawh kisai thu theih beh nop a neiten amau website ahi Mary Kay Yap Foundation cih dana zong le hang kimu thei in, amau nasepna tel beh, dot beh nop na neih uh le zong hello@marykayapfoundation.org ah kizom thei, kihopih thei cih hong gen nuam ing. Mary Kay Yap Foundation min tawh ahi det uh annual fundraising, kum sim fund zonna pen ahi ngei dan uh hileh musical piahzat lahna naupangte a veiten huhna pia ahi zong a tuamtuam ahi ngeinate uh pen state tuamtuam ah ahi kei leh kum khat ah mun khat ta bek a hi cih dan hi in ah. Ahi hang tun, leitung mun tuamtuam ah hih naupangte tangthu a kitel theih nading, a kizel thei pen ding, naupangte tha a pia ding movie nei in kep theih den ding cih khat om leh ci-in movie bawl ding cih lunggulhna pen mita movie bawlpa Peter Yap tawh ka kiho leh hong gen in, tun tu kha ciang movie kilakkhia ta dingin hih movie pana a kingah valte za a za hih naupang teng kiangah kipiakhia kik ding. Tua a kipiakhia kik huhna sumte pen a website tungah om ahi Get Involved, Donate to Impact a cihna page ah a koih uh campaign kua tengah kizang ding. A tomin hong gen leng na tel nop beh uh le zong amau i website ah nen leu cin kitel zaw in cin. Naupangte in tui siang a ngah theih nading a kisam tuikhukte ci ding maw, wells pen puahthak ding, bawlpha ding cih dana kipan tui siangte mun siangtho ah koih a zat theih nading sinsakna cih dana kisapna ah sum ngah teng zang ding. Tua a huh dan ding uh nam kua teng, campaign kua teng lakah a dang khat pen bang dan hiam cih leh khuahun siat hanga mun om nading kisam, khuahun siat hanga zatui zaha kisam naupangte ading mun omna mun bit le a kem a cing ding nu le pa a nei lo naute ading a kisam ahi zatui lei nading cih dan tengah kizang ding cih pen movie producer pa le a team te un ah a lunggulhna uh le a sep dan ding uh, a gelna uh, a sep nop teng uh zong hong gen hi. Mita hong piankhiatna thu le hih movie tungtawna amau sep ding gelna a neih teng uh hong gen hi nengin, mita hong gen hi nengin ah, mita pen Kawlgam theater a kihonna peuhpeuh ah ki-en thei ding le kilei thei, tickets kilei thei dingin mita team te lunggulh hi leh pen naupang tampipi hong pai ding, bang hang hiam cih leh hih movie pen naupangten lametna a neih nading uh, tagah a kisak loh nading, ei amau mipih lungsim hoih nei, nang nasep hoih a sem nuam nang le kei hangin ah amau pen i panpihna le i thapiakna le lametna piakna lahkhiat nadinga a kibawl ahi cianga, naupang tampi tak pai ding lunggulh hi. Tickets info le movie lah nading mita Facebook page ahi kei zong Ginmung i Facebook page le kei Facebook page ah zong hong post toto nung. Cawngia hong lut pak leng hih movie tungtawna huhna a ngah ding sang pen 107 om in, sang khat teh naupang 80 pan 100 om in ah, amau a ding Christmas gift ahih kei leh letsong ding movie tickets na leisak nop leh kingah lua hi cih zong hong gen nuam ing. Tua amau foundation tawh kizom hi sese lo, nang tawh a kizom ahi zong na theih a om zenzen leh Christmas letsong a ding movie tickets leisak zo lecin naute le Myitta team te a lung uh dam mahmah ding cih zong hong gen nuam ing. Ei zong i neu lai theater, yokshin yong khong kipai nuam mahmah. A hiang kipai zo lo cih dan hin, i neu lai i hih zawh loh hang tun, i mailam future generation ahi i naute a ding leisak zo leng lungkim huai le hih dan a nasep hoihna ah kihel ding hong deihsak ing. Ok, thupuakna le thuzaksakna tua zah hi cin, Myitta movie sungah lead actor hong sem, lead actor ahi Ginmung tawh kihona nei nuam hang in ah, kong kiho ma un Ginmung i acting career, Ginmung i acting sepna tangthu themkhat hong gen pak leng. Ginmung pen 2008 lai acting lam sin le sep hong kipan, tun acting ahi zawh pen kum 16 bang a pha hi ta in ah, amah pen i kipat cil a kong gensa dan mah banga Best Actors Award thum vei ngah khin, Academy cih dan, Oscar cih dan te bel ngak lai maw, ahih kei leh amau a ngak zaw maw thei lo. In tua le amah pen Zobawi i pasal hi cih dan teng Ginmung i tangthu tawh kisai tua teng hong gen hi ning e. Hello, Mung, dam maw? Dam e. Tuni ZNTV tawh kiho khawm dinga hun nong piak lungdam. Tua khit teh dena ka gensa mah banga maw, nang Best Actor Award pahtawina thum vei na ngahna maw, nang i win ci lo dia, na gualzawhnate khempeuh hong lungdampih ung cih zong hong gen nuam ing e. Nungkum 2023 ahi a, 24 hi zaw ahi a le, 2022 maw, 23 maw thei nawn keng. December kha tua ZNTV tawh kiho tawpna na thei hi lai na. Tuk nungkum ma. Nungkum ma, nungkum December kha hi mate, 2023. Ok, tua khit zaw nang bangteng hi hi, how have you been? Ci lo, Mikang pau a gen ding hi leng. How are you? Ci bang, na sep teng maw, tua khit zaw nong gen thei dia, nong update thei dia. Tua khit zawh pen tun tua Myitta mah tawh buai maw, ina, tun hong paikhiat, tuna movie ah, movie theater te a kilak ding ahi hang, vai tampi tak om maw, tua teng a nung a sem suak em. Tua khit teh papi thak mah kilai teh. Bangci a pasal hoih, bangci a mak hoih cih dan khawng hi thei nang le, sin kawm le sep kawm thuah maw cih dan hi. Thupi e. Tua le bangci dan a innkuan lam ding cih dan khawng focus support maw. Tua Myitta movie sungah mate, nang i character pen Min hi ven maw. A masa in ah nang i character, ci mai ni maw, Min tawh kisai, ahih kei zong nang i acting career tawh, nang i nasepna tawh kisai kong dot ma, nang hih movie ah bang hanga maw, bang hanga kihel ning ci dan a khensatna bawl, ci na khensatna, na bawlna a hang tua nong gen thei dia. A hang pen number khatna hi, movie a kibawlna i a thu maw. A pen dena na ci dan mah a, i Kawlgam ah, a diakdiak Kawlgam ah, tagah sang huhna maw, tagah sang lampangte a huhna ang a kibawl ahih teh, tua le awareness piakna maw, ci ahih teh tua pen a thu mah thupi sa ing. Tua mana zong ka kihel khak lungdam maw. Tua khit teh a nihna ah hi, a movie pen Kawlgam le USA a kizai hi na, tua khit teh tua a kihel teng zong maw, a teu sang kihel teng zong a thu ka theih kik teh, a thu ka cih teh mi audition ka lut tung a bel, kua teng kihel cih ka thei lo maw. Hi na tua ka ngah hi, a role ka ngah khit teh pen bel kua teng kihel cih khawng gen teh, ka tha ngah semsem maw, ci dan. Tua Myitta sungah a kihel Lu Min le Thwin Da Bo zong om hi ven maw. Ko i khan lai khawng ci se leng ko i neu zawk deuh lai khawng a pen amau pen bel i hi, tayok sang lamah ci mai ni maw, movie sungah amau pen min nei khin ci ni maw, hi na, nang i khan lai a le amau i bang ci dia, amau tawh a khang khawm ci dan ahi, nang i khan lai a kua khawng ahi a tua. Khan lai ci bel tu ciang tu nang kikhang lai. Nang kikhang lai. A yang ka theih tu nga zong amau mah, amau mah hi lai maw. Yang kong kawm lai khawng zong. 2001 ma, 1998 pan a movie khawng, Kawlgam movie khawng en ci leng maw. Tua zong maw kithei mahmah. Tua khit teh a mate a kia leng a mate a khat zong pen, ka nu in a, i nu in a, movie khawng khawng uk ngei uk mel lo maw. A hiang tua video pen ama, tua laitak bel video hin maw, ama ka et pen ina ka kawm aman tua yo Kawlgam Kawlka suak pen maw, a et masak pen pen ci mai ding, kei ko tawh ka et khop masak pen pen uh pen Thawina Vule Lu men nei se, a min a thulu min pen Papa Le hi na. Tua pen man i nu tawh na et khop masak uh movie pen. Kei ciaptehna maw hi na, aman tua pen a movie zong pen nuihza khoi sa le, a deih tu ciang a gen gen khat hi na. Tua ciang kei a ding ai movie a ka kihel khak zong pen maw, something special sa lo ya. Tua Thawina Vule Lu Min tawh na sep khop amau bang Academy thum le li bang a ngah ci ni maw. Amau tawh na sep khopna na experience ci ding maw, amau tawh na sep khop tak ciang a bang khawng na sin ai kei na theih thak ai zong maw. Tua nong hawm sawn thei dia. Amau tawh sep khop bel kei a ding na gift takpi khat maw. Thupha. Thupha khat pi himham ci le amau hi a kipat uh sawt mahmah maw. Hi na tu ciang dong mah hi a nupi ngian lawk ah ci mai ding kia hi sungah pen sem lai uh maw. Tua hi ciang a a sep zawhna uh le min zong a deih ci ding ia, a deih tu ciang dong mah kizat lai maw. Pen amau i tua pen lamdang ci ding maw, kei le tua pen thu amau zong something special mah maw. Hi na tua khit teh amau i tung pan pen amau i nasep hanciamna cih khawng maw. Tua le amau i character, amau i role, amau nasemte lakah tisa bang, tisa neihna uh. Citakna. Citakna he. Citakna cih khawng pen tua khit teh zong kei Lu Min tawh zong in zong pen kei zong bang ia ong deihsak in a mailam nuntak zia ding ci mai ding kei amau i amau experience te zong a hawm maw. Tua khit teh bangci artist dan piang nuam hiam cih khawng ong dong maw. Cite tua khit teh artist, actor nuam maw, bek mah focus nuam maw, kei influencer bia dang ci mai nia. Tua khang nang i a tuamtuam nang i bangdan teu sang ut menta ut niam ci dan maw, ti le amau i experience tawh ong hawm banah a pua nuntak zia ding cih khawng zong maw. Tua phat kiho ci advice, ci advice pe kei zong a amau i experience tawh kikum khawm thei zau maw. Ci dan khawng tua kia ding in a tu ciang dong pen tua eima amau kum tam tak sem khin ei te amau i te experience te tawh ken ka nuntakna ci ding ia ka mailam pen lam mai mailam pen ang tam tak huh ci lo ia. Tua khit teh Thawina Vule zong pen kei muna bel mah naturally talented a muing in maw. Amah zong la zong sa thei le a tio song bana. Artistic mi. Artistic kei muna bel a naturally artistic dan muing in a. A yang lu, tua khit teh Lu Min zong pen bel amah a siamna bel thu hei na amah pen kei muna hanciam mahmah sa. Amah i hanciamna in zong hi ciang tung hin te ci. Hanciam ma pen thupi sa. Hih movie ah nang i character pen Min hi ven maw. Tua Cawngia zong trailer zong bel mu hi ve maw. A hiang hih i ong en te a ding ai zong maw. Theih nop khak zenzen le Min i cih pen maw. Tua i na character pen themkhat banga summary ci ding maw. A tomkim ciang a maw themkhat Min pen kua hiam cih nong gen thei dia. Min pen bang na hiam cih leh amah pen tagah sang a khangkhia khat maw, Kawlgam sung hi na, amah i character pen amah Kayin Pyine Leihto ci khai ci bang a, tua a khua lian ci te amah i tangthu dan a maw. Tua kha, tua khua khangkhia hi na. Na kha lo, Min pen tua hih tangthu pen dena ka gensa dan mah bang a, based on true story, thupiang taktak tungtawn a ki-at ci bang maw. Min cih zong pen character a pualam ah Min i cih pen a piang tak lei bang a, leitung a bang a om taktak mah maw, movie lo ah. Thei dan a Min pen zong om taktak dan maw hi na. Dan maw hi ka hi mah in maw. Hi na a hiang a tangthu hi movie pen i na based on true story ci hang pen tawm khat dramatize ve maw. Za pen hi lian, a piang dan lian hi lo. A hiang pen a tua inspire, tua thu tawh kizui a, a kibawl kik hi na, a tamzaw a base i ci a pongpin ngaihsun lang pen maw, a tangthu pai ciat pen man thei maw, man thei ci ia. Tua a hiang pen maw, na thupiang khempeuh man, bang ia. Movie te maw, dramatize suak lo ia. Ci dan hi na. Tua hi movie sungah bel amah i khua Kayin Pyine ci tua a taktak a pa i khua bel koi panpan ci bel kiang thei keng in maw. A hiang Tua pan tua tagah sangah khangkhia in ah a nu le pa la koma khua khangkhia in ah siamate, siama ci tua ama a kemte, sorry a. Tuate pen ama i nu le pa suak maw. In ah tua khit teh ama i sangnau, amah tua khangkhia in ah tua sangnau, tua tagah sang mah pen man sia sem ci mai ni maw, ama i naupangte man sia sem kik. Tua in ah tua naupangte pen ama i sanggam la hi a ta la hi ci dan pian maw. Hi in ah tua hi in ah tagah hi hang pen aman bangci a nu le pa tawh khankhiat lo le hang pen nu le pa bangci ding hi a itna nei lo a kithei, bang hi a amah le amah itna nei lo, itna khansa thei, khansa ngei lo ci dan kimu lo. Bang ci a tua tagah sang a siate le itna pia maw ci dan in ah. Tua khangkhia to in ah hiang a tua sang a pen ma huhna mai a, sang uh pen sum le pai kisam ci ding hi a, huhna kisam ci mai ni maw. Hi in ah tua hi in ah a siate in ah, a siate tawh in ah tawh advice pia ci ding hi a, in ah DV, USA DV siau ci ding hi a, in ah ngah ci mai ni maw. A ngah hang pen amah a lungsim pen hi tagah sang mah a, na sang naupangte sanggam ci mai ni maw. Tuate tawh it le tuate mah tawh nasep ding mah a lungsim a om den ahi ciang a USA pai ding zong pen mah DV a ngah hang pen haksa sa maw. Hi in ah haksa sa pi, lawp lo, lawp khol lo, haksa sa pi a. A hiang a tawpna ah a hoih mai lam a ni hoih zaw khak a leh ci a. Hi in ah tua le a siamahte, a siamah cite zong a nu sumah solo dia mah ding a. Tuate i thumanna tawh USA pai. USA pai ciang a upmawh lo teng tuak ci mai ni maw. Hi in ah bang lo khat teng, hi in ah a lungsim a pen bel USA a tunga zong a ut lo mah banah, a thupi muh dan ah, thupi muh mel lo banah, a hiang amah le mah zong tamtak kithei beh maw, ci mai ni USA sungah, USA a om sung teng, San Francisco maw, tua omna pen. Amah le mah kithei beh banah experience tamtak ngah in ah, hi in ah, a tawp ci dan hi. A tawpna bel gen nawn kei ni, gen nai dan hi in ah. Story pen tuan, bang hi a pong pen tuan hi phot. Yeah. Tun i minta mi actors te ci ni maw, amau movie khat a kizaih ding uh ciang a, bang a thupiang taktak ahi kei zong a kigelh tawm ahi zong, amau pen amau i hihna ci mai ni maw. Tun nang bang hi leh i min i character, min i hihna, made ama i hihna khat na lut theih nading ci lo dia. Ahih kei leh ama i lungsim, tun bang hi leh Mitta sungah min dan a nungta nei ve maw na tangthu pen. Camera tawh hong kizaih ahi hang ci ni. Nang pen min i nuntakna a nungta. Tua leh min i thuak khak teng a thuak. Tua leh leitung pen ama et dan a en ding suak lo dia maw, tua ciang a. Hih min i character na kizaih laitak ci ding, na play laitak maw. Leitung na muh dan khat ci mai lo dia, tuan na nuntakna pen bel min tawh kibang lo ahi ciang a maw. Bang sin kha nei a. Ka cih ciang, leitung na muhna uh kibang lo ding hi ven maw. Na nuntakna uh, na khankhiat dan uh kibang lo ahi ciang. Tua khat khong gen ve le. Tua leitung. Main, bang mai le, again, ai lang, main i, main ka suak sung, si pai lo. Tua sung, main ka hih sung, ci mai ni na, tua sung leitung ka muhna. Le, main character maw, main na hih hang a, nang nuntakna taktak na muh, leitung na muh dan them khat hong kilamdang sak om na, cih tawh. Tua ban ka muhsak pen, na upmawh lopi, amah zong pen, ci mai leng USA a tunte, na pen Pasian in a gelna khat om maw. Nang na ut bang hi a, nang na lunggulh, nang na theih loh hang maw, lampi khat pen Pasian in a siauh khitsa om. Ci mai ding kei a. A siauh khit, a siauh khitsa om. Hi na amah zong pen, ci mai leng, a tangthu gen thei. Na khempeuh pen Pasian khut sungah a, hih a character zong pen amah, na khempeuh Pasian khut sungah a leng pen, a ding khat, a ding dan a hong pai, ding dan a hong pai banah, na upmawh lopi khat zong pen gift ngah, ci mai ding kia. Nang i na neih khit, na neihsa khat, na neihsa, a kizaw na neih lam na theih loh. ci khang maw. Tua pen a hun zui a, tua lam pek siau peuh le cin a hun zui a, tua teng hong kilang kik ci ding maw, hong ki discover kik ci ding maw. Mukhia maw. Mukhia le ngah ci ding ngia. Ci dan hi na tua. Tua khit teh leitung amai, tua khit teh mi khempeuh pen mihing dan mah ang a mu. Hi na, amah, aman zong pen tua a kithuah kilawmpi, lawmte ci mai ni maw. Tua zong pen aman, amai nuntak zia uh ci ding, amau life choices a hi zong a, pen a thukim mel lo hang maw, amau mihing khat mah a ngaihsun. Hi na, itna, tua pai su dan mah itna pia veve a hiang, judge, bang ia. Thukhensak. Thukhensak lo amau i action te man, hanga amau mudah lo ci ding kei a. Hoih lo te bel mudah action, hoih lo, a thu pen mudah ci ding ia. A hiang pen mi pen mudah lo ina mite pen itna ngah lak veve. Le forgive ci dan. Tua pen. Yeah. Okay. Kitel mai. Tua movie Mita ahi zong tua nam, 2024, 24 hi lo, 22 a tua na, nang i produce pen zong maw, tua le Kyle O'Leary na, Leary. Tua tawh nang i na sep khop uh maw, tua movie zong ka et tak ciang le, Mita zong ken themkhat na mu ci ni maw. Tuate pen, nang i pana limlim, ai maw, movie sung nang i pana limlim ka et tak ciang a, nang i acting ci ding maw, nang i kineihkhiat dan ci ni maw, a hoih, ei pau a, a hoih zaw dan le a sen, khen thei keng in maw, nang i acting pen le nang i kihelnate limlim ka et tak ciang a, ei khankhiat lai, khankhiat lai mah hi mate, khangno lai, ha, khangno lai a, i ette, ci ni, dan tawh kibang lo maw, kibang lo ka cih tak ciang a, tuni dang a, bang hi leh, tu ciangciang dang zong hi pah, Korea ka a muh nop a sa maw, om ta ciang a, hi Kawlte mahmah zong amau i movie sungah a kineihna dan, a acting dante uh hi leh pen bel, kah nadingte a kapkhia ziahziah, ci dan maw, numei zong pasal zong kapkhia ziahziah, ai kei leh, kitawng kilai, cih bang maw, lungdam le zong pen, lakkhia ziahziah ci dan. Tampi tak om in a hang nang ate, na panate, ka et tak ci, na kihelnate, hi zaw na panate, hi lo, na kihelnate, ka et tak ci, tua dan tam khol lo e. Ka ci ciang tua dan om khol lo, ci ni maw, ka ui muh ngeina dan tawh kibang lo e. Tua hi ciang a, nang movie khat ah, na pa ding te, maw na kihel ding ciang a, bang ci dan a tel, ci lo dia. Tua le nang i dena lumin na ong dot mah bang a, bang dan actor, mate nang i lunggulh pen bang hiam ci tua nong gen thei dia. Kei i teu, main bang ia actor ka deihte cu lo dia. Le kei movie lamte zong kei ka deih, tu ciang zong ka deihte pen a tamzaw, realism suak lo dia. Ina method acting dan lam suak bem. Tua dante pen bang, hi a pua a om dan Kawlpau le tabawa ciah taka maw. Tua le tua na ci dan a acting pen, lasa siamte dan a maw, soprano, alto ci dan a, a tuamtuam acting a tuamtuam om maw, nam khat bek ci dan hi lo maw. Nam tam vem ci ta acting ci di den pen bel ei philosophy tampi tak om maw. Ina ei tawh a kituak pen ci ding ia ei, bang ci ding kia ei, bang ia Lai Siangtho a kilet dan ma ei deih dan taka kikai thei ma ci mai ding kia. Hina tua a tamzaw nidang Kawlka ci ding a tu ciang nong mah hi e. Na te le Korea drama, tua Korean te zong bel movie realism tamtak nei in maw. Tua i a kideih phit te ci mai nia. Tua te pa tamzaw overacting le a pua dan hi lo ina, na ke po dramatic taka hi maw. Overact, oh, i lam le overacting hi ci. A vala hi maw. Hina yang kei ukte le kei deihte le. A taktak, sorry, a taktak sang a val. A taktak sang zang le a taktak sang exaggeration hi zaw maw. Vala, vala. Vala hi zaw. Tua khit te zong a color grading hi zong a, cite tua pen teu sang lam ina movie lam hi zong pen mau a taktak sang sang a, a hoih zaw a kizai maw. Pen ta color grading khong hi bang hi a. Yeah. Bang ia touch up ka ci. Nentena, he, retouch, a taktak bang hi leh, nentena bang, kei bang hi leh, man kizaina ka mai a tangsia lo mai ciang a, a om loh nading, a hoih zawk nading, a taktak teng pen kem lai na, a hoih zawk nading. Hoih zawk na puah. Puah, ci dan. Dan na khen tu te zong inn khat bang sunset bang zai le pen, A puat ngaihsun leng pen movie a tamzaw tura na cihte leng a puat taktak sang hoih zaw ven maw. Movie sung a yang kei deih le kei focus te pen bel a taktak dan mah a, a puat mah tawh movie a net pen puat mah tawh kibang de. Okay. Hoih zaw tuan lo de. A kibang, ahi dandan mah hi ding. Ci dan. Tua pen kei deih dan le kei deih dan ci mai dia. Tuate pen nidang pek a. Tua dan movie te ka deih mah ci mai ni. Ci dan hi na, tua mai le lo dia. Na acting a zong pen, so na gen nopna i le pen nang pen method acting lam pen lunggulh zaw, hi tua lam pen zom lam zaw. Method lian zong pen kan hi tuan keng in maw, cite, method cite pen bel na khempeuh, a zaih sung khempeuh mi a tam zaw. Tua dan a om suak men maw, zaih te le zaih te kei le. Tua i project sung khempeuh cih khawng tua dan hi zo sam keng in maw, a yang a scene sung a bel tua dan le cih dan khawng hi na. A yang bah ken accent cih te khawng a kam, kei bel Pasian a kampau tawh ang thupha ang pia lo cing kei ang zang tel. Tua emotion le a dang ci mai ni. Tua dan, tua lian a pen hi na, a yang accent hi a kam kaih ci ding ia. Aw kaih. Aw kaih khawng ci khawng a, kei ken tua lam pan ngah mel lo maw. Ngah mel ci ngah lo ci mai ni na. Ci tua lam, tua lam maw, tua method tak hi zo lo suak ven maw. A yang pen a dang emotion le body movement ci te pawl a vekpi maw. Tua te pawl bel, tua lam bel hanciam nang ci mai lo ni kia. Hi na. Yang mai lam a bel a nia gawm thei ding hoih sam. A yang teu song len bel hin, ma yang movie ka ci a movie lam a bel tua na entertainment lam tua lam zong pe hi ve ding bel sawm hang e. Tua na acting ta zong kisai in cina. Nang i Facebook page pan maw, Ginmung Facebook page pan a na lai post ka sim khak ci ni maw. Themkhat ka theih nop beh ci ni. Nang i gelh dan lian a hong sim khening tua i le, a hi lopi khat kong sim sang. Mihingte zia le tong zai mahmah na cih pen maw. Tua pen na lai gual masa pen hin te tua. Kei theih nop pen hi le a tawpna ah, tua in mihingte ngeina tuamtuamte acting tungtawn panin sin nopsa le amau tangthu sungah a kihel bangin ka omte nopsa ing na cih pen themkhat, na gen nopna ci lo le na gen nopna pen nong gen beh thei dia. Mihing ten lungsim pen, mihing khat bekin maw, lungsim tampi nei, zai mahmah, cite lungsim kikhelkhel thei maw. Tua khit teh amah i a lungsim puak zia dong pen bel, bang ia, variation tam mahmah, ka cite mihing khat pen lungsim ngen a ni man. Situation tawh gente. A mun a mual te ama khankhiatna tawh kisai a pen bel mihing khat i lungsim pen hi ci ding, hi ci ding, hi ci ding. A line tampi tak om ci mai ni maw, piang thei. Mun le mual tawh kituak. A mun le mual tawh kituak a he. Ci dan tua pen lamdang, tua pen hi teu sawng na tung acting tungtawn ken pen hi dan a mihing human behavior ci khawng maw, mihingte gamtat zia khawng ci khawng pen ka lunglut. Mana zong acting zong a lunglut hi ka thei ning ci maw. Hi na tua hi acting teu sawng hi na pen zong, tua zong pen midang khat i nuntak zia, midang khat i khankhiat zia, midang khat i lungsim pen kilih la, tua tung pawn a kimu maw. Bang ci ei pen, ei kei Ginmung hi nawn lo na, ka teu sawng khat i a vekpi a puat ta kai ciang tua i thu teng pen en tung hi na, ei tungah tua sungah lut, sung lut ci mai ni maw, ei cia tua pen kimukhia thei maw. Tua hi na, ci dan hi na, tua khit teh mihingte pen, bang ci ding kei a, khen, judge theih loh nang pen zong tam semsem maw. Cite amau i situation, amau i mun le mual thei lo. Gensiat loh nang ci ding maw, judge lian pen. Te khawng zong pen bel acting tawng pan thei maw. Ci dan. Tua nang i method acting na cih pen, tua nang thugen ta zong a kizopna dan khat hi le pen. Na kho, sorry. Kong kho property. Ka ngaihsutna khat mang bei kha le. Tua khit teh i mihing khat in, mihing khat hi na maw, en pen ei nuntakna khat bek kithei maw. Ei nuntakna, ei nu le pa, bang ia, ei nuntakna, ei life khat bek, ei journey, ei lampi bek kithei maw. A yang hi ta acting tawh tungtawn a pen midang khat i journey kithei, midang khat i nuntakna a kilut kha. Tua mana ki experience kha maw, midang khat i. Tua hi ciang a minam tampi tak kisuak. kha thei cianga, tua le in pen leitung mun a zong kei a dinga leitung mun a zong zai zaw le zong nuamsa le a gift maw midang, kei nuntakna bel midangte nuntakna zong khansa thei kha teh. Tua pen bel nuamsa. Tua le tua acting lo maw a dang a hih nop na sak khawng om hia? A dang nuam ka sak. Om hia hi lo, om le, sorry, ong gen, nong gen thei dia. Ka zi mah ta ka zuk khawh lo dia. Okay. Sak le muang a tua le. Tua khit teh activity bang le bel bawlung suih ci khawng mah tu ciang nong mah uk lai ing mah, tu nong suih thei lai zel tu khit teh gym paina sik workout ci ding ia. Sik tum. Sik dom. Sik dom ci ding ia. Exercise lai ci mai ni mah. Tua ci te pawl, lai zong pen bel a tomtom sim ci te area tomtom mah. Psychology ci khawng, philosophy, ai ki zong a, i motivation ci khawng mah. Ci te a hun a khial khial ci mai ni mah. Tua zong khawng lungguh, tua te a movie mah zong pen en nuam ngiat. En nuam ngiat banah mu nopsa tua khit teh movie a kizaih cianga behind the scene khawng mah. Tua khawng mah en neng nuamsa pong mawk. Tua hin la lam khawng bel a kihon sang pen kidai hi da nuamsa lo. Music uh khol lo. Okay. I dan. Ai vele. Tua le a tawpna lamah ci ni maw. Nang i acting tun bang hi, tuni le giat a kipan ci leng tun kum 16. 16. 16 sungah nang i sin ci ni, na thusin khat maw, na learn maw, nang i sin thak, ai kei le tua 16 sungah na sepna sungah i thu khat nang na kep, oh, na sin khat, na thei thak khat, na theih thak khat, na kep pen na lungsim ah maw khat ong gen in la, tua metta ahi zong maw, nang i acting career sung kum 16 sung tha ong pia mimalte tungah maw, mipihte lawmte tungah na gen nop tua tawh ong khupsak o lai na. Kei tungtawn ka theih maw, kei midangte i journey bel thei lo maw, midangte Pasian tawh kizopna bel ken thei lo, yang kei le kizopna pen bel phi lampi mah, Pasian in pen amah i Pasian tawh kizom peuh leng pen bel, bang ci ding kei a, mihing khat i te bel, ziatna bel thuak zel, ci ding ia, lel zel ci ding ia, lel zel ba, zong in, lei thei, kidel, lel thei zel maw, a yang Pasian tawh kizom veve leng pen man, bang ci ding ia, ama i ei ong bawlna hang, a purpose khat om veve na tua pen mah, aman lampi, tua lampi mah ong bang ia, ong paipih ve ci ding kei a. Ei hanciamna bel thu khat i pen cin a, en bel ei hanciam ding ei tavuan maw. Ei hang, ei hanciam lo, ei hanciam tua hi lo, a dang ei, i kim le pam ah, bang ia, i kim le pam ah, na khempeuh man ong huih, bang ia, ong bawl bawl in a opportunity ong pia ci mah ding ia. Tua pen hi na, tua ci, tua pen bel lamdang sa ing maw, ci Pasian i gelna ci ding kei a. Hi na tua khit teh, tua khit teh na pen Pasian in a ama i hun pen, Pasian i hun pen, Pasian hun mah hi. Ci teh ei mihingte a neng kau te zakai sa thei zel, manlang, kau te manlang ong kisa thei zel maw. A yang Pasian hun a sak te pen, bel Pasian hun mah hi na, tua pen a le a hoih penpen mah, a tua en kik lang pen hei zel maw. Hi na, tua khit teh, just trust in the Lord. Pasian mah ning mai pen in teh, mawhna i bawl kha zong in a, kisik kik zel a maw, kisik kik zel a Pasian mah tawh kizom kik leng pen bel lem kik zel in ci dan maw. Tua khit teh, tu ciang zang pen ka nasep bangmah bel sem zo nai lo maw. A yang pen ka sep sunsun ci mai ni maw, mi na, mipihte na ong panpih den maw, ong tha ong pia den hi na, tua pen ka lungdam hi na, kei le kei zong pen ka vei teh ci mai leng, i zahta ong panpih ding a bangmah kisuang kik maw. Tua bel a man maw, ci teh, ei hihna sang pen nong kilawn to zaw zel te pen bel kisuang zel mah, hiang pen tua teng mah in a tha hong pia zel mah. Hi na, tu ciangciang, tuni ciangciang dong, tuni ciang dong hi na tha nong piak man lungdam, mipite kiangah lungdam. Hi na, tua khit teh hih Mita zong pen kum tam tu na kizaih zawh kum 5 hi na, a movie ding, hih a kibawl, a bawl sawm uh zawh, ci mai ni maw, producer te na a bawl sawm kum 10 bang hi ta maw. Hi na haksa, na tampi tak kan to, phuto a. Phuto a hi ciang tung hi na, tua pen zong Pasian i ompihna mah hi, hi cih pen ken thei ing mah hi na hong pai, tu na Kawlgam ah ki ရုပ်ရှင်ရုံ pi a maw, ci mai leng kilak kha taktak ta ding ahi te maw, tua pen Kawlgam a om thei, om te na na etsak, ong etsak ciat un, tha ong pia ci ding hia, tha ong pia veve lai un. Hi lo dia. Hi na, tua khit teh zong no zong en leu cin zong tha ngah dingin ong um ing maw. Tua khit teh thu zong ti dam a, a thu zong pen hoih maw. A tangthu na hoih sa ing na, a thu zong hoih na, tua khit teh a star zong tuam pian in teh Kawlgam movie te dan tawh hong hi lo ding maw. Hi na, tuam pian amau ci mai leng ong gen suk mai leng hih pen 1990 kim pawl a kizai hi maw. Hi na tua khit tua ban ah, tua hih man a amau hih ka cih dan a ma tabau a ciah dan a ma kidei ei ciang a, a camera ngiat na zong pen bel bang hia 4K, 2K bang hia tua pi lo in a 1080 dan ma ki maw ci teh, tua teh na khen tabau a ciah ki ciang a, no mawh dan bang hia, na ci dan ma Korea drama dan ma, na ci dan ma a pua sang hoih zaw lo ding. A pua dan ma bang, a pua dan lian ma, a pua dan ma bang a hong hi in teh, ci mai ni maw. Tua hi na, et ne ding lawp mahmah ing ei. Ai, ka leh lungdam ei leh, tuni ZNTV tawh maw, nang i acting tawh kisai ahi zong nang i nuntakna maw thu pawlkhat nong hop sawn leh ka theih thak uh zong om ahih manin a lungdam mahmah cih ong gen nuam ung in a, mailam ah zong na hihna khempeuh ah Topa in a ong gualzawhpih hen la, ong kalsuanpih toto hen cih, tua lungdam kohna le best wishes ci ni maw? Lungdam. Lungdam ei. Lungdam ei leh tuni U Gin Mung tawh ahi zong Metta Unbroken Ties thu tawh kisai thupuakna ong ngai lawmteng khempeuh tungah lungdamna ong ko ing. Hih video maw, announcement na muh tak uh ciangin a hehpihna tawh ong share sak un. Bang hang hiam cih leh hih na share na tungtawn in a mi tampi takin a Metta thu tawh kisai a thei hi na, a tam thei thei in thei leh, movie tampi takin en leh naute in a hamphatna tampi tak a ngah, hih nasep hoihna ah maw, a kihel, i share bek tawh zong a kihel hi hang cih tua ong gen nuam ing in a, ZNTV tungah zong ko nupa hih ci dan a kiholimna khuan ci ding maw, lampi ong honsak na hih man un a lungdam mahmah, cidam takin a mailam ah kimu kik ni leh.